Tab tom taug kev tuaj hauv lawv daim teb yas tuaj, tuaj mus na, yuav tuaj mus lob cov tshuaj xya hnub. Lob ob yam li os, tab sis zoo ib tug tshuaj xwb. Ib tug yog cov nplooj tuab, ib tug yog cov uas nplooj nyias. Sab kawg li os. Wb tseem taug kev tuaj mus lob tshuaj. Wb yuav mus lob puag tim roob pob tsuas na. Tam sim no tab tom mus hauv lawv daim teb yas. Sab kawg. Mus no nto saud mas tseem nqes hav rau sab nraud lawm thiab os. Nqes hav sab nraud nce roob rau sab tid thiab na yom. Mus txog mam tso nej saib dua na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no wb ib khub txij nkawm yuav coj nej nrog wb mus khawb tshuaj na. Peb yuav mus khawb tus tshuaj xya hnub yom. Tus tshuaj xya hnub es cov laus hu hais tias raug tes raug taw ua rau leej tu lawm los no qhwv ces tsis dhau xya hnub xwb ces yeej zoo tu qab ho raug pob txha lov lawm los yeej zoo tu qab no na. Yuav coj nej mus saib tus tshuaj xya hnub os. Tam sim no wb tuaj txog rau ntawm hav zoov na yom, qhov no yog hav zoov, yog plawv hav zoov kiag na. Muaj nyob puag nram tej qab pob tsuas thiab tej kwj ha xwb yom. Ces tam sim no ces yuav coj nej mus saib, mus saib hais tias wb yuav nqis lub kwj ha no hauv. Qhov no na yog qhov wb yuav tuaj mus lob tshuaj na, lub roob tim no na, lub roob tim no yog roob wb yuav tuaj mus lob tshuaj na. Wb tuaj txog ntawm lawv daim teb, daim teb yas pha las no sab kawg nkaus li. Hab tseem yuav mus rau nram qab teb nram no na yom. Sab kawg. Yuav nqis rau txoj kev nram no, ces wb mam li mus rau hauv lub kwj ha sab tid, ces wb mam li mus rau tim cov hav pob tsuas tim no na. Mas rau tim cov hav pob tsuas tim no ces wb mam mus lob tshuaj puag tim no na yom. No na. Tim no yog hav pob tsuas xwb. Yuav mus lob tshuaj puag tim roob tim no mas yog cov tshuaj lawv tias tshuaj xya hnub. Nws zoo rau cov tib neeg es ntog mus tau, ntog tsheb, tej es lov tes lov taw los yog sav leeg, ho zoo rau cov tib neeg uas no leeg tu los yog muaj mob, mob plab ho phais me nyuam tej es mus phais es leeg tu tas na yom, phais plab los yog phais me nyuam los yog phais mob tej ua rau leeg tu lawm, coj mus qhwv thiab coj mus tsaws qaib noj mas zoo heev. Xya hnub xwb mas zoo lawm no na yom. Tuaj txog qhov no sab sab thiab ces hais lus txog txog siav. Yuav nqis ntawm lawv daim teb yas pha las no. Nqis ntawm no sab sab li thiab ces txog txog siav nqis ntawm no mus rau puag tim lub roob pob tsuas tim no na yom. Ces cov tshuaj no nws kuj zoo ntau yam, zoo rau cov tib neeg ntog es sav tes sav taw los yog lov pob txha ntawd na. Thaum ub mas lawv hu ua tshuaj 12, tshuaj 12 na yom, 12 mab nyiaj los yog 12 txiaj, txiaj no na, kuv tsis paub cov lus Hmoob no zoo thiab. Tiam sis nim no ces peb cov Hmoob sawv daws siab zoo zoo lawm tsis zoo li thaum ub lawm ces peb sib pub dawb xwb yom. Ces lawv kuj qhia pub dawb rau wb ces wb kuj qhia pub dawb rau nej xwb, tsis raug them nyiaj, leej twg siv los yeej zoo, wb siv los zoo, nej siv los zoo. Leej twg paub lawm los yeej tsis txhaum dab tsi yom, tsis muaj mob tsis muaj li cas rau leej twg paub, ua kev kawm ua kev paub xwb. Yog cov mus phais mob los yog phais plab los ces muab cov tshuaj no coj los tsaws noj thiab tsaws qaib noj thiab coj los qhwv ces zoo heev li no na. Yog leej tu na yom, ho ntog lov tes lov taw los pob txha, sav pob txha los zoo heev no. Ces ib pliag wb mus lov tau, nqis qhov no txog hauv wb mus lov tau no ces mam li no tso rau nej saib na. Sab kawg nkaus li thiab. Tuaj dib dib thiab nce nce tuaj, nqes nqes hav, yog puag hauv kwj ha thiab sab sab li thiab. Ces li no na, tso li no rau nej saib, mus txog mam li tso rau nej saib os. Twb txog ntawm no na pom ib co plav ntxaiv. Tsob no yog plav ntxaiv os. Tsob no yog plav ntxaiv, tsob no yog ib tsob tshuaj es lawv hais tias yog tshuaj ntaus cev thiab no na, tsob plav ntxaiv na. Rho hauv hauv paus ces tus cag liab liab os, tus cag liab liab rhaub tau cov tshuaj, cov tshuaj liab liab heev. Tsob tshuaj no yog tshuaj ntaus cev os, tsob no yog plav ntxaiv na. Tim no yog hav tsawb liab xwb tim no na. Hav tsawb txog. Cov plav ntxaiv no mas yog nws zoo zoo mas nws siab siab os, nws siab siab, siab siab li tsob no. Nws daim nplooj zoo li no na, lub ntsis liab liab zoo li no. Cov no mas lawv hu tias plav ntxaiv. Zoo no na, nws loj loj lawm ces nws txawj tawg paj ces nws txawj txi txiv ib ceg no thiab. Daim no mas yog kab yaim yaim lawm, daim nplooj no yog ib daim nplooj laus tab sis kab yaim yaim lawm os. Qhov no yog daim nplooj mos na, plav ntxaiv zoo li no. Plav ntxaiv no mas zoo ua tshuaj ntaus cev thiab haj tseem yog tshuaj es haus es yog mob txeeb zig tej los puav leej zoo yom. Yog haus dej txias los mob txeeb zig ntawd, tiv tshav ntuj kub mob txeeb zig, plav ntxaiv no kuj zoo rau cov tib neeg mob txeeb zig thiab, zoo ua tshuaj ntaus cev thiab na. Tus plav ntxaiv no mas muab khawb tau hauv paus mas lub hauv paus liab liab os, lub hauv paus liab liab, es cov cag liab liab mas muab rhaub tau tus tshuaj mas tus tshuaj liab liab na, tus no yog tus plav ntxaiv. No na, kuv yuav ua rho tus plav ntxaiv nej saib yom. Tus no yog tus plav ntxaiv, lub hauv paus plav ntxaiv os. Kuv rho sib rho puas laiv rau qhov tias kuv tus txiv nqa rab hlau rau puag nrad lawm. Qhov no yom, qhov no ces yog tus cag na yom. Tus cag zoo no. Tu ib txhia cag hauv no thiab. No na, tus no yog tus tshuaj plav ntxaiv, ces zoo li no yom, rho tau los zoo no. No na. No. Tus no tus tej laus hu tias plav ntxaiv no yom. Ces thaij no rau nej saib es yog leej twg ho paub txog tus tshuaj plav ntxaiv no hais tias zoo dab tsi thiab no los pab sau ntawv rau nram qab no na, es peb thiaj li tau coj los mus saib hais tias nws zoo dab tsi thiab no na. Nej cov uas niam tsev uas nej paub tshuaj tus no yog tshuaj dab tsi na yom, tus no kuv tsis paub na, tiam sis kuv xav hais tias tej zaum nws yuav zoo ib tug tshuaj dab tsi thiab os. Ces ua siab ntev peb coj nej mus saib, peb mus khawb tus tshuaj xya hnub yom. Txog ntawm no mas nce toj kawg lawm. Nce toj sab sab li os. Cov no yog hav nplooj ntse. Cov no yog nplooj ntse ntsuab. Los puag hauv no los, los sab kwj ha hauv no los, nce toj tshaj li. Yog tsis tau pom. Coj mus rhaub hau los coj mus qhwv na. Qhwv thiab tseem qaib noj na as. Twb txog lawm, twb txiav tau lawm qhov no lawm. Cov no cov tshuaj xya hnub. Nej saib zoo li no na. Cov no, cov tshuaj xya hnub yog cov no, nws tus hmab yog tus loj loj kuj txiav txiav hauv no yog. Ua ntshai li kuv ntshai ntog toj li. Yog tus koj yog? Tsis yog, tus koj yog nplooj ua peb tug ne. Koj ntsia nplooj no nplooj ntshai. Tus no yog tus nplooj soob no na. Tus hmab yog tus loj loj hauv no, rau ntawm no es cov muaj cov nplooj khib khib nyob ntawm tsob tsawb no, tus hmab yog tus no. Sab kawg li tub txog. Tus hmab yog tus loj loj no na yom. No na. Tus hmab yog tus loj loj no, daim nplooj zoo li no, nws ua hmab. Hais tias cov no yog cov soob no na yom, cov no yog cov nplooj soob. Muaj ib co yog cov nplooj loj no na, tiam sis wb tsis paub hais tias cov nplooj loj muaj nyob qhov twg yom. Sab kawg li, tuaj txog no twb sab tshaj li. Mus txog nrhiav tau cov nplooj loj thiab ces haj yam sab. No na, yog leej twg xav tau coj mus siv no los coj mus siv os. Cov no hais tias yog tshuaj, lawv hu ua tshuaj xya hnub no yom. Zoo rau cov tib neeg es zoo nkaus raug tes raug taw, raug leeg tu tej ntawd los yog mus phais mob, phais me nyuam, phais plab, phais nqaij tej no na yom. Es zoo rau leeg tu ntawd lawm es pab cuam, pab tau no, pab tau kom leeg rov qab txuas zoo thiab. Nws zoo rau cov tib neeg es pob txha lov los yog mus ntog maum taus, ntog tsheb, ntog poob tej qho siab tej es ua rau lov npab, lov tes, lov taw, lov pob txha ntawd no na. Cov no mas zoo heev li no. Nws tsis ua ntoo na, nws ua txoj hmab, txoj hmab zoo li no. Ntxhab ntxhab ces tuaj tuaj txog txoj hmab zoo no. Cov nplooj zoo li no na, saib es nej thiaj paub. Tej no mas yog hav zoov li hav zoov xwb, muaj kuj muaj yoov, lawv kuj hais tias muaj hiab thiab no mas kuv haj yam ntshai hiab thiab. Cas pes lam tuaj xwb os. Cov qhov muaj neeg muaj mob li, muaj mob ces mus ntog mus taus los na yom, mus ntog mus taus los ces ua rau uas pob txha lov thiab haj tseem ua rau ib txog leeg ntshis thiab na yom, ces lawv yuav siv cov tshuaj no mus pab no na ces wb thiaj li tuaj mus nrhiav rau lawv xwb os. Yog tsis yog hais tias nrhiav pab rau tib neeg no ces yeej tsis tuaj li, yoov tos tos thiab fab heev li, tsis xav tuaj li. Tab sis yog nrhiav pab rau tib neeg thiaj lam tuaj xwb os. No yog nrhiav pab dawb xwb, tsis tau yog hais tias wb yuav nrhiav mus ua lag luam. No yog cov txheeb ze kiag lawm ces nrhiav mus pab dawb, tuaj nrhiav pab dawb kom zoo xwb na. Tuaj txog no na, tuaj lauj, tsob no yog cov nplooj loj na yom. Cov tshuaj uas tshuaj txuas leeg thiab tshuaj txuas pob txha yog cov nplooj loj. Zoo li ntawm no, nws lauj tau los kuv mam li muab rau nej saib. Txhob txiav lub hauv paus thiab tsis tu noob mas. Os, nws tuaj puag nram uas qab pob tsuas nrad tuaj yom. Ntawm no ntsis no. Ua ib txog mab ntev ntev saud na, wb tab tom lauj. Muab koj rab riam ua ntim hnab kiag mas. Zoo li no na. Koj ntshai cov kab ntsig, kuj muaj kab ntsig li. Zoo li no na, yog leej twg xav siv no ces coj pes siv tau. Yog leej twg muaj mob raws li hais no es xav coj pes siv no ces coj pes siv laib na. Koj muab ntim rau lub seev. Tus noog quaj quaj los yog noog pub daus los? Pob tsawb liab, tsis muaj pob tsawb liab txhawv li os. Ha, koj hais lub uas ua kuam pem no lawm. Lub koj noj tsis qab os mog. Tsis muaj ib tsob tsawb liab twg txhawv es kom txiav tau pob tsawb liab mus noj ne. Cov no yog hav tsawb liab na. Cov no hav tsawb liab. Qhov no yog tus tshuaj uas tshuaj xya hnub na, tus no yog tsob no, txoj hmab no nws yog uas txoj hmab tshuaj xya hnub. Tus thaub no tab tom ntov lub pob tsawb liab saum no thiab na. Tsis muaj cov txhawv ces muaj cov laus zuag no no lam noj lub pob tsuas liaj nyob qhov no. Tus thauj no tab tom ntov saib puas laiv lub pob tsuas liaj no coj los noj. Muab riam ntim xwb mas. Tus tshuaj xya hnub tus no mas, tus tshuaj xya hnub no na yom, mas kuv hais rau nej hais tias lub sij hawm nej mus nrhiav os mas nej de kiag no coj los hnia na, nws muaj ib tug ntxhiab tsw tsw qab na tus tshuaj no na. Nws muaj ib tug ntxhiab ntshawb hawv tsw tsw qab, tsw tsw tau ib tug ntxhiab tsw tsw qab ntawd mas thiaj yog, tsam ib chim nej mus de ho tsis yog thiab. Tus tshuaj no mas kab noj noj nplooj heev na. Zoo li no na, kab noj noj nplooj heev os. Seb kab twb muaj nplooj noj tas yom, ces tshuav lub ntsis mos mam hlav xwb os. Tus tshuaj no mas kab noj noj nplooj heev na. Thiab nej de nrho daim nplooj li no na, nej tsis tas hais tias de na, nej muab txiav tau nej muab lov tsuag tsuag li no xwb na yom, ces yeej hnov tus ntxhiab tsw os. Tus ntxhiab ces tsw tsw qab ntshawb hawv, tsw ha tsawv li ntawd na tus ntxhiab no na. Es qhia li no rau nej, yog leej twg yuav toob kas siv los thiaj li paub mus nrhiav tau thiab nej nyob lub teb chaws uas muaj hav zoov es ntxim hais tias yuav muaj es yuav mus nrhiav siv no los thiaj li mus nrhiav tau na. Thiab uas tej tshuaj no mas nws tsis yog tias lam qhia xwb yom, cov tshuaj no mas yeej yog ib hauv tshuaj zoo zoo heev li cov laus paub na yom. Yog muaj neeg muaj mob tiag tiag li peb mus nrhiav rau cov tib neeg mob, tus neeg mob ntawd ntag, es peb thiaj li muab thaij rau nej saib na. Tej no mas thaum ub mas tej laus mas tus tshuaj xya hnub no mas lawv kam hu ua tshuaj 12 lag nyiaj no na yom. Tiam sis zaum no ces peb nyob rau peb xab maim no ces peb cov tib neeg no peb siab zoo heev na, ces peb coj los sib qhia cia rau saum huab saum cua no lwm hnub yog muaj neeg ho xav siv no los thiaj li siv tau yooj yim thiab ntev ntev mus tsam yus ho tsis nco qab lawm los yus thiaj li tseem khaws cia tau saum huab saum cua na. Nws zoo li no, lub ntsis zoo no, tus hmab mas, txoj hmab mas txaij txaij li no na. Txoj hmab mas nws txaij txaij no. Ces qhia li no rau nej, nej thiaj li coj mus nrhiav tau siv. Yog leej twg yuav xav siv los thiaj nrhiav tau siv, ho yog hais tias no xav paub cia ceev, khaws cia tseg no los yus nws yeej ib qho zoo heev li yom. Paub lawm yeej tsis txhaum leej twg li no, paub lawm los yeej tsis muaj teeb meem dab tsi li. Yus paub lawm ces ua rau yus khaws cia rau hauv siab twj ywm xwb. Ua tib neeg nyob ces yuav tsum paub ntau yam tshuaj thiab thiaj li yog ib qho zoo na.